masam na pesan ko ni Cik. Kalau boleh kalau ni mengecek, cilalik tu jangan ngari-ngari dah. Tu. Aku ndak ni mengecek cilalik kata ke bawah loh. Nan mama rando tinggal di siko.
siwa tadi dene lo baru manci dia awak lo di bawah lantak kamu pulo kota bolila jo baru otak dia sarang panjang nih nyopa sebo sarang panjang nyopa ase ebo naik lain dua baru sekian saja andai-andai penonton. Oke.